Lape? Oh. Lape. Oh, lape ko. Ye, ambik. Ambik bu. Baru ni limo. Iyo. Ni. Wah, ado doh. Duo. Oh, duo. Lape. Letok mano bu? Kat luar. Dale สด. Luar. Oh, ni so deh, kalah dok? Mano kambing ite? Tigo apo ni? Kau upe, oh, tok tahu. Kambing ite tok? Tahu. Ni apo? Eh, buke. Buke tok. Oh. Kambing ite. Eh, raso kambing ite takdok. Apo? Kambing ite tu takdok. Tu pikir eh. Ambik soya so. Takdok kambing ite. Ni gapo? Supo. Supo. Hok ni buah apo ni? Buah apo ni? Soya, soya bek. Ambik tu so, ambik ija ni so. Mano? Mano? Mano kambing kele demo kato doh? Kambing, kambing jele, kambing jele. Tapi tok se kambing kele. Dok nok tanyo. Ni ko, eh? Nego koin bosku. Ado sebik. Hok ni apo pigi air? Kejap. Ha, awak tok hargo memang ambik dulu, esok memang bayar. Eh. Tu hargo ado tu. Tolu. Berat toke ni. PKA lembu 40. PKA lembu 40, lepah tu soya bean. Tok nampok be. Apo namo dio tulih? 85. Eh, buke. Ni 85, yo rabu hok ni. Oh, tukar tu. Mulo-mulo 90, lepah tu rabu 85. Ah, buke soya bean tu. Lembu 47. Nu, 858 kito 47 denge PKI. PKI 47 denge 40. 47, 40. Jadinyo 80. Oh ni, ambik ni so. Mano? Berat dio. Ado. Mano duit ni? Jadi, berapo yo? 87. Semuo doh tok? Semuo. 87. Oh. Mulai pak mu? Hah? Mulai pak. Tigo. Ah, ni. Potong yang balik. Tido. Tido. Ha. Kau ni. Kalu tok keno kak. Kalu keno mujur. Sagi tok ayoh? Ayoh. Sagi tok bau. Hati mero bubuh lah. Nok gi wak. Apo ni? Bereh bu. Ibar nak pulok so. Lumayan. Oh, ni ke anu tak open. Beranok ko? Banyok upe dio. Ni pun tak pakai upe jugok. dio. 2 minggu weh doh bekah. 2 minggu doh ni. Oh, buke 2 minggu tu, ibu duk lari. Kalu kito duk dale bekah, yo duk tunggu dale bekah tu. Ibu tok masuk dok yo. Perangai ibu. Oh, perangai ibu meme begitu. Jadi, nampok anok buleh jale tu. Bue kotok, bue kotok, yo ambak diri. So, akik bubuh. Bubuh dale. Ni upeh husband baru ni, demo silap, budok ni silap beli tahu lah. Mano? Tu, guni. Kito biaso bubuh, kito biaso wi kambing gele. Ni yo? Oh. Kali necak bagi tubik. Mano? Buke, yo lekak di peruk ibu eh. Oh, yo tahi tubik. Oh, tahi bulu apak tu. Sepok ni, ni hok lape eko tu tingga duo lah. Keno uje tok lebih air situ. Tu basoh lagi tu. Basoh lagi tu. Takdok jale doh tu. Yo. Oh, ni hok beranok kawe wak tubik lua belako, mudoh nok tengok. Pi yo beranok aku tubik tok lua. Oh, yo gitu. Berapo hari agak besa ni? Tu, hok mano ni? Hok ni. Yo hok nung, 3 minggu nu, hok duk make upe nu. Oh. Duk berebuk nge ibu tu 3 minggu tu. Oh, make upe. Oh. Seminggu lagi kawe jua tu, ore pese lah kedah tu, booking doh. Tahu yo tu tino kok yo. Ambik gitu, ikut. Suami ado anok. Takuk punoh demo kato, beranok beli bako demo uduh. Oh, ah, kito bako molek. Oh, kito bako takdok palo, takdok tekok.